Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá MCN or hóbor. Aziya 27 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong, Fattirikillar Hawalong. Fattirikilla hoóde yián añár cóoror nam. Hawalong hoóde yián añár farar nam. Añár nam Nur Muhammod. Barbar detail hoóde cis yián zorurot asé. Tóile añára zettót bicí hóbor gúa no, tóile hóbor gúa bec zará asé, hítara éçe asé, añára honó dhoilla Bormar hókumote Ruáingalla gura mikká ekkán, doóñr mikká ekkán, maijjá mikká ekkán, zodi kosúri Ruáingaré tuadde óile yián koumoré buzáiyum, yián añár niyot. Aziya special uggúa, yiántu hoddin fán hókumote plan uggúa loi raikké. 2017 16 mazé 9 October lóta, yar agor lóta hókumotor plan asé de hísafe 9 October baade tarár plan ebbe fac goijjé, yada asé 2017 mazé zaiyóre íbaré ebbere hítara kus hísafe estemal goijjé, zibá niki fuaindóre ítara uggúa Mog zeto dat Arkanor bútore asé, Thairong sa edde Nuaichong sa. Goru sorainna ókkol zedún asé, iín bekkúnoré tará bótti goríyoré ailla ókkolor training der. Ailla ókkolor ál keéngorí goríbou de, álor mazé goríle faida keéngorí óibou, keéngorí faibou, ki faibou, haniye hodún foribóu, ekáiye hodún foribóu, ene training der, álor hamor training. Ú Thóuwe hoódde híte de asé, Saipiyóre zimmadar Arkanor mazé. Híte dedduwa eskul banaiyóre, kiyá Ruáingar zobinoré bec gorí, aró loiyóre de asé, asé de hínoré yó loi félaiyóre, Ruáingar zobinoré de asé tará estemal goríba de, héinla surot gorédde eri. Yíanor mazé kiyál goró onora. Ziín 2017 mazé fuain training diyé, híin already goto tin sair din age de asé, imtihan diyóre zaá fac óiye, kissú fac óiye, kissú fel óiye, tóile hítararé zaga zaga duñrai diyé, ál goríbolla, ze zeddúr gorí fare, hítare eddúr. Kessú no laibó. Kiyá? Luçor mal, luçile keéne, luçi félaile keéne, honó sual no foré. Yían Dhaktor Umingaye hoóilde hotá, Umingaye hoódde zibá Bangladecót accíl, íte hoóilde hotá yían. Manúic intú giyói, yían de asé hókumotor ói zagói, yían zattú mone hoótte estemal goróni. Te hoilé guñça Arkanor mazé zobin hoddúr asé, yían kiyál goró. Guñça Arkanor mazé hodún zobin asé. Te lekédde 12,80,000, tokriban 90,000 eka zobin ál gorí fare Arkanor mazé. Hone hoódde, Saipiyóre Ú Thóuwe hoódde, íte hoódde hotá yían aññí no. Tokriban 12,80,000, 13 lak eka foijjonto de asé, 13 lak eka foijjonto ál gorí fare, lekin éçe ál gorédde 11 lak eka ál gorédde. Arkanor zobin 11 lak ekar mazé ál gorér, ar bad baki 2 lak eka, tokriban 1,90,000 eka de asé ál no goré. Te 11 lak ekattú hókumote faida fa. Decóitta ókkole faida fa. Héçe tuáñr edde añár no. NVC card ola de kessú nái, 0 meter ítara hodún báca manúic. Tóile NVC card zaráttu nái, zará niki national ID zaráttu asé, tóile Thairong sa card, tóile tarár zobin ín. Tarár zobin. Tóile 11 lak eka zobin ehón asé de héçe Arkanor mazé ze zat beci, zat honnúa beci? Musolman. Guñça Bormar hísab no, Arkanor hísab. Mog Musolman hátgana bec kom óile tóile Musolmane ál goré de, Moge honó ál no goré. Mogottí foñsa kiyára de nappi, ei dui tin zat iínoré ítara beci fosón goré hísabe, ítararé zodi kissú héndilla háidai no fariyóre gorur sam torur sam di félaile hítara híin loiyóre soli zagói. Iín beggín Ruáingar zobin. Kiyá Fattirikillar mazé tokriban só tuáñra 18,000, 20,000 eka foijjonto Fattirikillar zobin ziín Moge kobza gorí félaiye. Hókumote kobza gorí félaiye tokriban. 18,000 eka Fattirikillar mazé. Fosimor bil, fugor bil, sour bil, wagaira wagaira ziín asé, iín 18,000 eka foijjonto iín de asé hókumote kobza gorí félaiye. Héndilla Mongdu agagura. Uáte hodda hodda gorí kobza goríyoré natala matalaré dito de. Yai, yá dairek kobza goríyoré ekkuare ze ziyót mone hoó yót bañdédde. Hókumote mustakil ai fara bani dedde. Tóile ar Busidongor mazé yó só, endilla, ín beggín elaka zinottu loiyé, ín beggín Ruáingar zobin. Ín beggín Ruáingar zobin, Ruáingar gín loiyóre, luthíyoré, baden tará các goríbolla buliyóre, eto bosór no de, gelle bosór training dedde. Ruáingare dase ya fuain ziín training diyé, ín training diyóre Mondu Busidong Rasidong foóñsai diyé de, ín special, íne dase, zobin za asé, ínore koidang goríyoré dase borate sorate loiyóre háibo de. Onora kiyal goró, ínottú basi faille behétor. Mogor 12 lak, 13 lak eka zobin Arkanor mazé al gorí fare de kiyal gorónor zorurot asé. Héçe 11 lak eka gorér, 2 lak eka dase al no gorér, fori roiyé. Híyar baade zaiyóre Anda Alom, zibá niki tin nam mal loiyóre dase Bormar mazé faraiyóre giyói. Toi ibár kissú point ainní. Tin nam mal loiyóre faraiyóre giyói. Diyan tar góror, ekkán baáttu ainné dé. Toi híbaye ki hoór yían ekkená gorí fúniso. Kobi kobi zorurotolla bóliyóre zindigi bosór kufíri goijjí, atikká ekkán bálai goríyoré óileu jonnotot zaibar rasta bana foré. Zindigi bosór kufíri goijjí, hattú hono hodún fadde inde yad asé. Zattú bout manúic bout dhoilla dekíba, zattú fouti bicí, dooti hom. Ar zattú dooti bicí, fouti hom, dui dhoilla. Mani, uggúa manúic tejariyot goré de nogorér, duniyait mazé basi asé, ítattú hozzo bicí asé de, íte ki hoibó, aññí faidde ino maf, mori baiccót, tuñí faidde, maincóttu yó maf sair aññí, di no fari tuáñra gín hoibó. Zattú fouti bicí, dooni hom, tor gíno nodilam maf, mor gíno maf nodim, lamar thalat gilé hísab hoibó. Te emotta zindigi bosór koumolla kufíri gorí aiccó de, koumolla de asé nuksan gorí aiccó de, koumoré hálak gorí gorí ere aiccó de, héndilla manúic. Atikká óileyo zodi e hátor hoitá koume tuáñre matát loi felaitó. Hár uggúa bái, hár uggúa bái. Atikká ekkán chance faiyó yían amma koumolla tuñí dil kúli ere hoi fela, wallahi hár bái endilla koumoré bicí issá maf gorí dibó koume. Tuñí zindigi bosór kufíri goijjó, tuñí atikká ekkán chance faiyó, hotá ekkán hoibólla. Dil kúli ore yó mazé koumolla faida ofan gorí ore hoi felo tuñí. Tuáñre koume baki fissá giyói din tuáñre maf gorí dibó. Allaye maf gorí dedde óile koumor honó ousóni honó ham nái. Koume yó maf gorí dibó. Kiyólla? Koum íba guñça musolman de étalla. Hé musolman híbar Allaye zodi maf gorí dedde óile, fisór gín agor gán thík goillé, fisór gín zodi maf gorí dedde óile musolman hítarar Allaye, ze musolman Ruáingga koum, hé koumor Allaye zodi maf gorí dedde óile, agor gán thík goillé, fisór gán zodi Allaye maf gorí dedde óile, lekin Ruáingga koum íbayó maf gorí dibolla ki, maf gorí dibolla chance beci, maf gorí hámaká dibo yó koume. Kobi, zindigi bosór, zindigi bosór Yuhudi ókkolor fóti, kufar ókkolor fóti de asé kufíri gorí aiccó, koumor gola haçi haçi aiccó. Atikká ekkán chance faile óileyo, homas kom koumolla dil kúli ore hoi felo. Ziyót faiyó yót. Tuñí zindigi bosór kufíri goijjó de, nuksan goijjó de, hín beggún koume tuáñre maf gorí dibo. Tuñí Allattú maf saile maf for, koumottú yó maf saile maf fai zaiba goi. Cis yián bicí zorurot asé. Mogor zibá niki hoóra, hítare de asé goto 2-3 din age. Tin, fañs zoinna uggúa faraiyó de ítare, er iddo goto de asé 2-3 din age. Beca beci de asé giyaye sual juwab ókkol. Ar e fettu wagaira hoto dóilla telebicónor mediya, fediya, kediya aiyóre de asé tar re ekkán moktofor mazé tuáñra dekó de óibo Bormís telebicónor mazé. Beçi tiníwa de asé ukká háito roiyé, hítattú sual gorér, íte galore de asé engori siri siriyére, koumor gola haçer. Tattú barbar fusár gorér, tattú barbar fusár gorér de Bangladecóttu manúic aibó. Aibó de hon hálot óile aibó yían zodi tattú fusár goillé, te hoódde naingendha thainge hondila goríyore hoó hon hobó. Buriye hon kengori ane hon hobó engori aibó diri en hoódde. Tattú barbar fusár goré, Ruáingga hoón ne na, Ruáingga ne naki Bangali? Manúic aibó hoódde eçe Ruáingga aibó hoón, Ruáingga nam loi aibó hoón ne Bangali nam loi aibó buli hoór. Híyan fusár gorédde, híyan fusár goillé te ki hoór fitino, hoódde naingendho thainge, naingendho thaingor yúngottú de asé, hondila hoór e ant asé, ítarattú zendila háçe ant asé, anibó diri. Sorkaror wafadar kutta bonodde. Tuaiyóre. Tuaiyóre sorkaror wafadar kutta bonodde. Duniya yiánoto zolil beizzot. E duniya yiánoto zolil beizzot, cóitanor mora, mora foribó. Islamot mazé hondila nizor beçi fuainore hondila goríyore sóola fore. Wallahi, atikká uggúa maincé dekíbo bóli kiyá, ilim mas hoó de ekkán cis. Ilim mas, uggúa doóñjja mikká bazarottú uggúa ilim mas kinnó, híbare fata zafai di loi zaitó. Añárar decór mazé age age murubbi ókkole hoi faro, hoó de fata zafai diyore loi za. Kiyá maincé dekíle moza zaibói. Beçiyan hoó de cis íbo héndila, híbare de asé fata zafai, hoós zafai, enguri enguri raká fore, ar zone dekíle nizor gor moza zagói. Hétolla hénguriyóre raká fore, beggúnottú asé, aila, family, quality, beggúnottú asé background. Lekin kiyólla kiyé Islamor mazé forók gorí no raké, bafe fute, maa fuaye, dhake bazare, ziran ókkolore dhake, hénguri age hotá iín hoitó hoiyé de. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hás gorí maa Fatema radiyallahu taala anhattú fusár goittó. Kene ede mamala yián hondila de. Kiyá? Nizor zerfuare biccác goittó de, nizor zerfuaye bafore honódin misá hotá no hoibó. Ekkán aga baráiyore no hoibó. Hók, hák, hókkani ziyán asé yían hoibó de, hétolla yían fusár goittó de. Te hétolla añárattú yó background asé, tuáñr gín tuáñrttú no fúner, fúner, fúnok, fúnok. Ahásan ziyán hók ziyán yían hoó foré de. Islamor mazé endilla de beçiyaindóre de asé, fata zafai raká foré. Aijja tui Ruáingga koumoré lenda goittó zaiyóre tor beçi uddúa lenda óigiyoi. Ruáingga koumoré lenda goittó zaiyóre tor zerfua uddúa lenda óigiyoi. Ekkán aifor hotá ari, íba ítara uddúa lenda óigiyoi. Kiyá? Duniyar kafer ókkole tor beçi uar muúnti, tor muúnti, tor zerfua uar muúnti, en en gorí goríyóre loge ben ben afán gorédde. Tottí, hé? Yián ekká kiyal goijjí, hé? Hoó de. Wokto loiyóre uggúa hotá, tui izzotot tái farodde, eçe beizzotot duñrodde óile kiyamotor maçor mazé bóle maiyafuwa íbar feçor mazé en en goríbo hoódde fuainde. Izzotot tái farodde óile izzotot ták. No farodde íba uggúa alok hotá Allaré hobi. Tái fari baade tui en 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 goródde, tor beçir muúnti meçiyaye en en gorér, Moge aiyére en en gorér, Nasekar boumu aiyére en en gorédde, tottí háiya corom forda hodin. Allaye tui ar zonoré zolil goittó saiyódde, tor luwai táiyore ar beizzoti no óiyore hoódde cici ar no faribi. Luwai táibi hoódde tor duara yián no óibo. Tui beizzoti ar zonoré kuñça zatoré goittó saiyór né, zator laánot bicí dhoóñr laánot. Zator laánot bicí dhoóñr laánot. Zator laánot zar uore foijjé íte duniyattú tobá óigiyoi. Íte duniyattú tobá óigiyoi. Fissá background or mazé só nam hoilé zar guccír nam foré tarla tattí furibó, añár guccí en no goré, hétolla íkka background no zaiyóre muá muikká hoó ehón. Background beggúne sino, beggúne zano. Hétolla. Ehón, de asé, tattú barbar fusár goré, Ruáingga aibó, Ruáingga nam loi aibó hone náki Bangali nam loiyóre aibó hoór manúic ókkole Bangladecótti. En hoilé, te hoódde naingonno thainge ze ikká gorí hoó, ikká gorí aibó dile naingonno thaingoré eçe zaiyóre, thengor buijjó ólla suúgoi. Ar honó zu nái. Behétor yar baade ar ekkán cis. Eçe kissú ya, Dil Mahammod sáb, zero point. Ó bái, tuáñre uggúa special salam gorí añí. Zibá, Dheñboinnar Dil Mahammod sáb, zero point or mazé, tuáñre añí duniyait uggúa salam gorí, izzot gorí. Zodi se ehón dag mariyóre zodi fusár goré, Bormar hókumote, zodi hoó tuáñra gán tuáñra lowái en hoilé, añár dormiyanor mazé añí tuáñre agottí tíya gorá diyum. Aiyó, tuñí tíyo gái. Ar gún beggún zero point or gín zero point. Tuñí zero point ottí hero. Tuáñr gán zaga zero point, lekin tuñí manúic óiyo de hero. Bout zone híbar Borma hotáre golot hoór, hóde íbaye hotá hoói no zane en hoór. Lekin íbaye hoói zainné de hédun, ar maincé zaniyoré udda no zaner. Híbaye zedún hotá hoiyé ar maincé zaniyoré udda no zaner. Étalla en hoóidde ki, tuñí zero point or mazé uggúa hero. Ehón zodi dhakiyóre zodi huni goi Bormar laka election gora fore, hóde decán gosái diya forer, noóile ekkán Ruáinggalla hone tíya aibó en hoilé mottor fottí tuñí. Mor background ot asé de hínor torfóttu de tuñí, tuáñre mui héndilla support gorom kiyólla, tuñí nizor background ore no báfi, nizor fuaindóre mustokbelore no báfi, Bormar hókumotor muúntu muúmikká, héinla juab dódde, héen Dil Mahammod bái tuñí, tuáñre salam. Tuáñr hotá 100 or mazé 110% right de. 100 ot 110% right. Gom. Ze golot hoór, híte nize manúic golot de. Hodún golot, hodún ikká ikká duñre de dahá zar. Behétar, añí tuáñre bái salam gorí, tuñí zeéñtte, zetókkon zendilat faro, héndilar mazé tuñí. Apne señot guñça koumolla asó de, Allaye tuáñre jazaye khair dibo, añár torfóttu dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.